ivyo mbere biraboneka cyane mubize n'ubu hariho abacifata nk'abacangero umenga bakorera uwundi mbere muze murabe niyo hagize ikimugora aruhukira hari iwabo w'abakoroni turabibona umwambasaderi urasanga hejeje ikiringo ciwe aho gutaha i Burundi aca agenda hahandi ku mukoroni agaca avuga ngo bariko baramutoteza abeshera igihugu kubera wa mutima wo kugikunda atawo none nk'umuntu yaserukira Burundi yoja gusaba ubuhungiro avuga ngo bariko baramutoteza gute kandi yahora ahembwa n'igihugu mugabo no kubera ako gatima k'ubucangero umenga ntituriko dukorera igihugu cacu hariho n'abarundi usigaye umenga n'inderetsi barerekeye nye n'umurima muzobumva aho guhanura bararega muze mwumvirize aho bo kwegereye indongozi baca baja kugumura bene gihugu kugira ngo uburongozi babugambararire ivyo vyose nivyerekana imvune ubukoroni bwadusizemwo ingaruka rero nta zindi zari kuza atari uko bwa mbere twaciye duta imico n'akaranga kuko kera umurundi yarangwa no kugumya ibanga be no kwigumya baratubwira kuva kera narindi imbere y'ubukoroni yuko umwana yarezwe atibaraguza kandi ntagira umunoho aho hambere hahise imbere y'umuzi w'abakoroni umwana naho yabagiye kurahura baraye ubusa bakamubwira ngo banza afungure yababwira atoya naje ngize kandi azi yuko baraye ubusa ntiyashobora kuvuga ko baraye ubusa ntiyashobora kuvuga yuko barariye inyama carazira kwibaraguza kera barundi bari imvuga kuri mugabo haraje iyindi ngeso y'ikinyoma aho bavuga ngo utabeshe ntasumira umwana n'umuntu wabona yarageze mu myaka y'inararibonye yarageze guhanura abandi ugasaga ikinyoma kimutanga ku munwa akabesha bibona ivyera akabigira ivyirabura kandi yari umuntu yashitse muri ya myaka y'inararibonye ako rero mumenye iyo n'imvune dutegerezwa gukosora twaratakaje koko umuco wo gusenyera ku mugozi umwe ubumwe bwacu bwarasambutse ubu uravye neza abarundi umenga no kwihahira intwaro y'igihugu yahindutse amagaburanyama ivyo siko vyari bimeze n'umuco mushasha wazanwe n'igikoroni mbere rero uravye neza ubumwe bwacu indongozi nizo zabusambuye kuko ntaho ryarakabonetse aho indongozi atakindi zitekera umutwe atari ukwica bene Burundi ntituvuge ngo vyose ngo birirabura hari hako batwigishije baratwigishije gusoma no kwandika mugabo ingorane baduteye uko batwigisha gusoma no kwandika niko umuzirikanyi wacu nawo wo gukora wagiye uragabanuka baraduhenda ngo warize ngo utera imbere kandi udakoze ngo ukize ngo akirisuka ngo ukize akiri wabo kugira ngo nuwize ntagira akamaro azomarira abene gihugu ahubwo acaba umukozi wabo niho umutima w'ubucangero wavuye kuko igihe yaba umukozi wabo bamuhemba amahera avuye iwo mukoroni gushika naho n'igihe yagenda bose babona bati none tuzosubira guhembwa niki muribuka n'ijambo umuganwa Rudoviko rwa Gasore incungu yo kwikukira ku Burundi yaravuze ati nimwe mwatureze ntimuturekure kuko hajya yarabona yuko batazosubira guhembwa erega yari yabibonye no kuvuga yuko nta waciye atwigisha ingene twokora tugateza imbere igihugu kuko na rwa Gasore yabona ko azoshinga amakoperative baciye bamugandagura turabura rero iyo tuja niyo tuva kuko abasigaranywe igihugu baje kugandagura bagwaniye kwikukira murazi ko bari abapedese abo bapedese rero ntaco bari gukora kugira ngo Uburundi butere imbere n'ubu muze murabe abize bose
bahurumbira kuja iyo barya batarushe. Mu minsi heze narabajije igihugu baba baranyumviye cyo bakirusha ubwiza Burundi, ndakibura jewe n'abandi baravuga ko ataco barabona ciza kurusha Burundi. Nca ndabaza nti none hajya muhurumbira kugenda hanze mugiye kurondera iki? Ntamugiye kurondera akaruta kandi. Tubiravye neza twasanze abava ngaha bagiye guhurumbira ibindi bihugu babahunze gukora, babahunze ibikorwa kugira ngo bagende mu bihugu bo bakoze gushikaho batera imbere. Nta gihugu tuzobona na kimwe cateye imbere bene co badakora. Mbere harateye n'igihe ndabaza nti mbega iyo bariko baragenda ko bagenda i Buraya, bagenda muri Amerika, bakagenda i Dubai, ko mbona badahurumbira kuja mu Bushinwa, kandi viza yo mu Bushinwa yoroshe. Ncasanga mu Bushinwa nta urya adakoze. Bagenda rero aho barya badakora, sukwanka igihugu nuguhunga ibikorwa. Najyanda babwire Barundi mukunda igihugu ngo tuve hasi dukore, nitwakora tugatera imbere muzobona bajya baduteye akagere bagaruka kuko bashaka aho barya batarushe.